Yebhuyyena sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi pacchimājanatānukampamānasā ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakārañceva buddhānussatinayañca karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kho pana bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Handa mayaṃ buddhābhithitiṃ karoma se. Buddhavā khantabalaññhāniyutto suddhābhiñāṇakaruṇāhi samāgatatto, bodhesi yo sujanataṃ manāva sūro, vandāmahaṃ tamhaṃ sirasā jinendaṃ. Buddho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, paṭimānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Buddhassāhasmi dāso va buddho me sāmikissaro. Buddho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Buddhassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi buddhasseva subodhitaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Buddhaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Handa mayaṃ dhammānussatinayaṃ karoma se. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Handa mayaṃ dhammābhithitiṃ karoma se. Svākkhātatādiguṇayogavasena seyyo, yo maggapākapariyattivimokkhabhedo, dhammo kulokapatanā tadadhāridhārī, vandāmahaṃ tamaharaṃ varadhammametaṃ. Dhammo yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, dutiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Dhammassāhasmi dāso va dhammo me sāmikissaro. Dhammo dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi dhammasseva sudhammataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Handa mayaṃ bhiyantārāyāmi māhesuṃ tassa tejasā. Khandhāya sabbadena buddhamaṅgalaaṭṭhagāthā bhaṇāma se. Sambuddho aṭṭhapathaṃ seṭṭho nisinno ceva majjhime, koṇḍañño pubbabhāge ca āgaṇeyye ca kassapo. Sārī Dutiyamhi ārabbhantu lokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ. Tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Brahmā ca lokādhipatī sahampati katañjalī andhivaraṃ ayācatha santīdha sattāpparajakkhajātikā, desetu dhammaṃ anukampimaṃ pajaṃ. Sabbadasena bandhamatthu parittaṃ parittānubhāvo sadā rakkhatūti. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā Sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇa Iminā puññakammena iminā uddisena me saṃsatā sattā devamanussānaṃ yāva jīvaṃ jutī jutaṃ arahaṃ jutisikkhī upācavā. พระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้า ท่านเท้าอื่นไกล พระอิศวรนารายณ์เจ้า ท่านเท้าสหัสนัย ตัวข้าตั้งใจทำบุญให้ทานกรวดน้ำ ก็จะแผ่ไมตรีอุทิศอธิษฐานแผ่กุศลไปภาคเบื้องบนทุกชั้น วิมานชั้นใต้ลงไปถึงในบาดาลนอกขอบจักรวาล ครูอาจารย์บิดามารดาญาติวงศ์วงศา พวกพวกแม่โพสพ ท่านรักษาจบในโลกาทั้งวิจรุวัน ท่านมีฤทธีธรณีคงคาน้อมสั่งบุญข้าศรัทธาบวงสรวงเทวาทั้งปวงช่วยโมทนา ขอเป็นทิพยาทำบุญให้ทานตั้งใจปรารถนา พระภูมิพระปายพระนาคฤๅซ้ายทุกชั้น ดุสิตาอากาศบรรพต เต่ากล้วยเหวฟ้าเจ้าไพรเจ้าป่าเจ้าภูพาลี จะขอกรวดน้ำ จะแผ่ไมตรีพระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารนั้นท่านมีฤทธิ์ พระพุธพฤหัสพระศุกร์เสาร์ลีทั้งเจ็ดองค์นี้รักษาแดนไกล พระราหูพระเกตุท่านผู้วิเศษ กรวดน้ำส่งไปพญายมเวสสวรรณพระการเจ้าบัญชีใหญ่ กรวดน้ำแผ่ไปทั่วทุกเทวา ขอน้ำใจข้าให้ใสบริสุทธิ์ในพระพุทธศาสนา บำเพ็ญบุญญายิ่งยิ่งขึ้นไป ศัตรูหมู่มารแผ่ไปกราบกราน ขอเป็นพิษพิสมัยอย่าผูกเวรกรรมทุกข์โทษโพยภัยภายนอกภายใน ขอให้แห่งฉันข้าแม้มีชีวิตอยู่ ขอให้ล่วงรู้ก่อสร้างพระโพธิญาณ ขอให้ดำรงพระศรีอารย์นิพพานปัจจโยโหตุ สัพเพสัตตา สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงสุขกายสุขใจ จงรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัย ให้พ้นจากอันตรายทั้งปวงเทอญ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yo